Dit is de twadde dei fan de kampanje foar de Fryske Top 100. We dûke wer rûnom op yn de provinsje. In protte wille en ûndertusken bliuw stimmen. FrysketopHonderd.nl Fryslân, de Fryske Top 100. Ja, nou hjir, dat is no yn de garaazje fan Tiltrans. We binne hjir even binnenfallen en nou, it is in moai Frysk bedriuw, Tiltrans Noard. 70 kombinaasjes ride der op 'e dyk. En it personeel fan, en der is in muzyk yn. Do wiest de muzykkenner, hè? Ha ik dat no goed begrepen? Ja, toch? Ja, dat bin ik. Want do kinst natuerlik Freark Zwetser. Ja. Fan de feesttent, hè. Ja, feesttent, hè? Ja. As jim thús tinke, wa is toch dy man? Ja, dat soe kinne. Wa is no Freark de Zwetser? Dat soe kinne. Mar gelokkich hat hy der sels in lietsje oer makke. Jelle B dy spilet oeral, fan elke faam krijt hy in tút. En ik moat mar betelje, op 'e wêze achter it rút. Reinoud sjongt dy fangrail, hy hat de Heare God. Mar bidde foar bekendheid, dat fyn ik ek wol wer wat. Iderien wurdt bekend, behalve ik. Iderien dy makket it, oh, iderien dy makket it. Behalve ik. Sa'n man dy wol je toch stimme yn de Fryske Top 100. Dat kin dus mei dit nûmer bygelyks, want it is offisjeel útbrocht. Iderien is bekend, behalve ik. FrysketopHonderd.nl. De stasjonsrestauraasje fan Feanwâlden. Dy hjit de Ferbining. En doe tocht ik fan ja, dat is eigenlik presys wat wy dogge op sa'n wike. We ferbine de minsken by elkoar yn dat iene prachtige projekt dat Fryske Top 100 hjit. En dan komme we úteinlik út op Aldjiersdei en dan komt dat allegear by elkoar. De minsken thús, op wêr't se ek mar binne, oaljebollebakke, allegear aktiviteiten. En wy de provinsje yn en dy 100 platen draaie. Goedemorgen. Goedemorgen. Hast al in mûtse? Ja, ik hie al stimd juster. Hast al stimd juster? Ja. Oh, mar even witte, wat hast op nûmer 1 stean? It Paad Werom fan Piter Wilkens hie ik dien. Oh, dat is moai, hè? Dat fyn ik altyd in hiele moaie. Ja, dat is En ik hie Griet Wiersma hie ik deryn dien. Ja? Mei it Frysk hynder? Nee, ik hie ús pake syn klok hie ik dien. Dat lúster ik altyd mei beppe, dus dat fyn ik altyd hiel leuk. Ja, wat leuk man. Ja, wat leuk. We hawwe in moai publyk. Fijn dat jim der binne. Ja. Ja, dat is hartstikke leuk man. Dat is echt in ferbining. Nou ja, dit binne Chris en Ramon. Hè. Dat binne eigenlik in bytsje, nou ja, hoe sille we it sizze, spesjale freonen fan de Top 100. Ja. Maar wat dogge we, Freark? Wat sille we dwaan? Nou ja, ik tocht even in bytsje sinne derby. Dus dit wurdt Simmerdeis. Dat giet oer dat de wrâld moaier is simmerdeis. Hjir is Freark de Zwetser. In boat fol mei maten, froulju en in kratsje bier. It sintsje skynt, it reint net en waait sachtjes troch myn hier. We farre oer de marren fan plak nei plak. Muzyk fan de Omrop en dan gean we út ús dak. Want de wrâld is folle moaier simmerdeis. En wat binne we mei syn allen moai ûnderweis. En do bist ek sa moai simmerdeis. Mar krij my earst in potsje bier en in stikje fleis. Ja, moai man. Nou ja, jonges, wat moai. Freark, do stiest yn syn top 5. Geweldich. Hy hat dy op mei it ferske watst krekt songen hast yn Burgum. Nou, dat is geweldich. Ik bin grutsk op jo. Ja. De Fryske Top 100. It grut taxysintrale Waaksma Mollies en Frollies-koar. Sy steane der hielendal klear foar. Hey, steltsje wankers. Oh, iderien dy makket it, iderien dy makket it, iderien behalve ik. Oh, iderien dy makket it, iderien dy makket it, iderien behalve ik. Yeah, iderien dy makket it, iderien dy makket it, iderien behalve ik. Oh, iderien dy makket it, behalve ik. Hartstikke idee. Ja, ik moat toch earlik sizze, doe't nei, wat, it momint leit om in oere sien, doe kamen der toch wat seurende fragen. Ik fûn fan, nou, kinne we net ris in kear wat yn de krystsfear dwaan? Is dat no net mooglik? Want ik hâld sa fan kryst. Ik imitearje no Amarins in bytsje, want do bist echt fan de kryst, Ja, Amarins. Wat leuk is geweldig. dat trouwens? Ja, ik hâld derfan. En no binne we der eindelijk. Eindelijk is in bytsje kryst. Eindelijk hawwe we kryst. Bist do ek fan de kryst, Ja. Edwin? Geweldich. En we steane hjir al fan supermoaie strik. Wat in strik, hè? Ja, super. Nou, We ha de gang der aardich yn, jonges, hè? Ja. We ha haast. Ja, no, ja. Dêr liket it op, hè. Kom, famkes, jim binne der noch, hè? Ja, oké. Sjoch, let op, let op, jonges, let op. Dames, hoe is dit? Is dit kryst of net? Je wurdst toch helemaal gelukkig van? Ik stean helemaal te stralen. Ja. Dit werk? Ja, geweldig hier. Zo mooi, ja. Een heel gezellig krystfeest met Freark de Swetserer. Nou zo. Wel, at het einde van het jaar, dan valt er wat te vieren. In besloten kring om het die oude bieren. Lekkere amandeltaart en verlichte rendieren. Kling, klokje, klingelingeling. Kling, klokje, kling. Kling, klokje, klingelingeling. Kling. So from the Arabieren till United States, we wish everybody a very nice Krystfeest. We binne yn Droegeham en dat is alweer de lêste dy't wy útstjoere sille op dizze dei. Goeiemiddei, goeiemiddei, goeiemiddei. Ach, hy sit ûnder in mûtse. Ik hie dy net iens herkend. Ik moat even wat fan dy witte. Fertel. Ik ha grutte bewondering foar dy. Want do bist opholden mei roken. Ja, ik wie opholden mei roken. Oh, do wiest opholden mei roken? Ja, ik bin wer begûn. Mar no moat ik even, no even serieus. Want no haw ik wol heard fan Freark datsto mei Freark ôfrûne freedtejûn in nij nûmer opnaam hast. Klopt dat? Dat is juist. Hat it al nûmer al in titel ûndertusken? It sil yts fan kraan wurde, mar dêr tinke we noch even oer nei. Ja, no let op, werktitel is De Kraan. Hjir binne Stijnland en Freark de Swetser. Want myn kraantsje yn myn leven, ja kranen fyn ik moai. Foar my gjin baantsje op kantoar, want dêr bin ik mear oan. Au. No mar dânsje! Hey, met z'n allen! Hey! Oant safier de twadde dei alwer fan de kampanje foar de Fryske Top 100. We nimme ôfskie fan Freark de Swetser. Tige tank Freark foar dyn geweldige bydragen. Mar wy binne der moarn wer. Dan fulle we de bus wer mei nije artysten. De rockband, de boererockband Vol Gas sil dan mei ús meireizgje. It wurdt wer in feestje. Undertusken bliuw stimme foar de Fryske Top 100 en wy treffe jim moarn graach wer op radio en televyzje. Oant dan! Omrop Fryslân, de Fryske Top.